Ezinye zezinto ezithe zafakelwa kule paka ziquka ucingo, indlela yokuhamba, ibala lebhola ekhatywayo, ukutyalwa kwemithi, njengempendulo kwimo yokuthomalalisa utshintsho lwemozulu, ukubonelela abantwana ngezixhobo zobala lokudlala, kunye nokufakela kwezixhobo zokuzilolonga, khona ukuze kukhuthazwe indlela yokuphila nempilo. Ukanti uceba wale wadi uthi beluluntu lalo mmango bazaqinisekisa ukuba kukho bantu abaza kutshaya iziyobisi kule paka, akukho ziganeko zolwaphulo-mthetho ezaqhutywa kule paka, kwaye akukho mntu oza kutshabalalisa izixhobo zale paka. So the aim of opening this park is that this was previously an open space where residents came and put their litter and their refuse, and there was no use for this space in the community in terms of there was no recreational activities happening here. So because we are a very young community, there's a lot of youth here. There are also a lot of children. We have 2 creches around this area. The one is there and the other one is at the back. So we thought it would be nice if we can have something where our youth and our children can come in terms of having leisure and also having some gym equipment where they can come and spend during the day. It is for our community to take ownership. Ownership in terms of we are asking the community in the surrounds to come out every day and to check that there's no drugs being used in the park. There's no illegal activities taking place here, that the park is safe, that it's a clean environment. Ilungu lekomiti kasodolophu uTshwanano Buyeye nophuma kwicandelo lempilo yoluntu uthi bengumasipala bachithe imali engaphaya kwezigidi zerandi uqinisekisa ukuba le paka iyenziwe. Might not have figures at the top of my head. I think it's just over R1 million. I think 1.3 if I'm correct, a million, which was budgeted for and yasetyenziswa for the park, of which we are happy. If you look at indlela ebonakala ngayo, at equipment elapha, umsebenzi okwenziweyo, fencing, everything. So we are quite happy for that amount to have been used. Si happy ne participation yabantu abahlali bendawo baparticipatile, service provider ibikhona nayo apha ethe make sure umsebenzi uyenzeka ugqibeke ngethuba. So sivuya kakhulu ngalento umsebenzi uthe wegqibeka. Noluntu lwale nginqa lukhange likwazi ukuzibamba imincili ngokuvulwa kwale paka. I'm feeling very grateful. I'm so happy for this park in our area. There's no better thing that could have happened because it's bringing the community together in our area. I'm very grateful, really. God bless you for all the things that they've done for us here, the role players, everything, the MMCs, the municipality, the ward council of the ward, Tesla Boyson. We thank him very, very much because we don't have a park for more than how many years, and we have opened it today, and I can't thank the Lord good enough for everything in our area. Umasipala ukwathu uza kundwendwela nezinye ingingqi ngelinge lokufakela ezinye ipaka, khona ukuze uluntu lukwazi ukuzilolonga nabantwana bebe nendawo zokudlala. Kwindaba zeMpuma Kapa TV, Asandile Njongi, e-Bethelsdorp, eGqeberha.